Мусустар фестиваль чатчинен ытыллар сулустар ыры проект күннүгүн икки стаарыта. Икки күнүнен полуфинал. Санатабыт проект кыйлага сүз тыгынча холко байынан нагарадалынар. Онтон көрөчү бихере билен ылбыт ырыгыкка бехир тыгынча холко бай ухарчынан туттар ыктыра. Сөбүлөбүт кытаачыгытыгар күндү көрөчүлөр бит. Сака эстрада инстаграм сирейге коласы ыкырынсы. Чадаго. Ага. Я тут я дяна голорга. Так, букрах, кстати, мана тох пара ведь, мана ждем тох тянаты. Мана к чему проект пара голор то. Мана хасту эти мини отбор дан лалар, я вон без участия лалар, было мана вообще мана голордом хондар ходжени. Он на жаку старбулайде, ким хайдах тугайн, он на проект мара хайпе, он на чекарич, ким на кимера дата, хайпе, я люблю. Интересно, я мало ли это было. Я так готов был бегать себе, ким я видел, он бегает, дом два года гула отсюда. Марало, ким я дам. Ай, главное, варбан, а? Мин уребар бриген нарик не уверен, ты хотел он пока что. Это Федот, ты хэм варбан, кене хайр булайде. Ой, это... Реллэхпин, реллэхан, гнам барам, соучу, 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 а та сын крем дебит, так? Беги сахабы сырган манны хабаннах күрақ ритылы бута хүрдағы жуе. Боғылар оттон бүгін кепсет еттен мен бір бәйім астындым. Кімнер айдықтырын, үйнеқтырын, оны бәйлерін бұл толыру мастерсыларын үлдетектірін бағаралары көстір. Оны тон кімнер жұлырда, оны жанарда болан кәрліктері жаманды конкурсқа күтті. Оны кімнерге бағары мәйті сетейінен, оны бәйлерін бұт тағымнарыттан тоқтан қалбаққалар, өсі дағаны тағымларын үлдетен, бұл бейге сақабыт эстрада тігір білген әдер артыстарына ғана адалар, оның кендер аттарын өсен екетін әлбіқтік істеқпеттен әрінәбін, онында бұл солыстар конкурс төйі болуға дейін өйді білдіқті. Что-то бы конкурс какие-то пер разу были гримерка, да какие-то пер постоянно реакция там это разу что сюдал там, хе? А то типа энка я не где пер разу, им бери им сахая, сахая варан, им бери им сахая, ла рейе крутин короче. Оно мина на вар дохте эти хмару, на манна бары чуба костах полре. Барлага югаттан даганы кимери бирден жаркнан даганы бар костах им баулар оно. Конкурс это конкурс, какие ханы конкурс, какая холора та ханы не, бери мне джам была, та холора, та хсан, сюда даллам бия пунсе, мимо нот даллам бия пунсе, долгие мун, кемем да тут каян каланда холора галчан до карты, но то ларка тим я хай был, а рано было один. Я манна тохтар балларды, профессиональный артистар. Мен манник тихана алдым, кутте менің абарусты, манник бейгі күрдік, манник білдевет көстіве жонлар кутте хпы тихана апыт. Онтон антуған барын білдер көстіве жонлар баллар ебіт, ок күс келгір жонлар. Он ол декаратык несправедлий ба тихана ебіт. Олах ас күт састара, ұнулу бат кылгас түгене. Может анализ повыше сделать? Как-то низко. Да?
Биһи бэйтин арыйарын, оны бэйтин көрмөрмөрін дұ, атыттар тұғы дейін. Сақабыт серін Арас улустарыттан келбет кытаачылар, проект ұғынан санааларын ағасты күлдестерге ыңырабыт. Маныха камераттан толуачылар ағаяға соқтар. Ағаяқ кәмейгер білсебіт жон аны бәйлерін тұстарынан үйтуе онына мөкөт күлерін сұруялылар. Оны бары ұлабыт. Сі? Оны бары маңды бүк тұтабыт. Икке түтті. Қолы бұрада. Кім-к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 ім
Винда, Алена, Дегтярева, я не говорю, где. Он и кейн тоғынан үз үшуя қатысты батын көрдеп. Ола бұра. Хэп, оны бир, ол хабилаведен қатысты батын. Хэп? Сұрақтар үшу кейдік бәй-бәйлерін күтті ұқса, білсәліктері тұта білілер. Бұ кәнді біліне кем төгі көкті өғі, барыларын күтті кәпсетері. Распевка. Если у тебя песни там развития нет, то что-то надо придумать, добро. Чтоб вау, видео. Песня главных так, кульминация лахлухта и на еще финал лахлухта. Он мне круто только дает, когда конечно. Эти сопровождения мне только дух подать. Вот, анан репертуар бутын эге кенер билдер, афония яха билигин тухун хаяк бит. Ырылырган учеталык бит. Мен ырылыр буттаган ырылыр, я бетер эн бен урутулаатыр ырылырын баалар болады. Олар ырылыр биттен бетер, чтоб тебе было удобнее мынык хаяк бит болады. Хаяк бит. Истен көрек бит, эн оларды хаяк болады хаура. Эндер, бар киста пианандан мен бұл хасеп. Пиано, гитара, гитара не да. А, еще такой дух пусть. Ну да, такой дурой. You shout out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized. But all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fight away, fight away. Ricochet, you take your aim. Fight away, fight away. You shoot me down, but I won't fall. I am a titanium. You shoot me down, but I won't fall. Неделя устата сарсердаттан, күн устата жарыктаналлар. Билен турар элбеги, саңаны, билеллер, опыт атастахаллар. Үгіз кыттачылар үлелеріттен көңілетен бел отпуска кытары ұбыджон баллар. Онтон Айглан хамандатыгар Альберт Ретиков күрақтығығар үлетін көтітер болан үлебиттен үрдүлер ден санаата күне салжар. Одан хухтем ота настай напын. Ат үлә гама булды булла дигән хәбәр иде. Хәдәр дигән. Дворец детского творчества. Дирек люто. Аны хухтем ота дигән. Отан типа хава кинди күтүдә гән ден ота. Сасы дәтәй хукын ен. Ата там, конечно. Тебе мәсә бүлгә бүлдә. Кыргыттан да. Отан кыргыттар, конечно, Пару чего было где? Я вон там на кубике не делал, там на тебе не ходил, верхам. О, а блюкер битым. Бывает чего одна такая скромная байка из паты, не только бед, пинте кого она делает. Бухалах. Ага. А? Да. О, кине бухалах, ага, ага. Это кине.
Это бебер хадер он тут пор, а гевер чува скудукту, хайдакту, бле скромная на, нагинди скудук, колитен. Он ну жена мне хочу скудук бастер обычно. Бит еще и батта. Ты мне гиди ну лакар стыжен, как тама нигин, горка гин хаджива нигин. Докажи он нахай гина, бле квестер гин, дельби хая. Здравствуйте, Наталья Викторовна, мы к вам с просьбой. Вот у меня двое участников, третий участник, к сожалению, его по работе не отпустили, поэтому вот Алена и Кирилл. У нас разные стили. Алена, у нее блюзовая песня, и хотели бы вот попросить с новой нашей группой при Театре эстрады L47 под вашим руководством хотели бы спеть под живой. Под живую группу. Успеем. Успеем, Ди? Я думаю, что это возможно. Сейчас у нас там аппаратуру как раз настраивают. Начали. Устанавливают с завтрашнего дня. Начнем репетицию. Ура! Динер положение. Бо профессиональный, эбитер непрофессиональный артист ден арары сухате эрдеттен. Он на булагана эти самые интересные ден бо манна үз турдахти, үз турга булагана үз атнатан жюрилар талаллар, он на булагана наставникин эбхет профессиональный артист алы ден кутта матаннары бар, бу хаңғағыланыр оғылыру талы болдығы. Тойықын бұ оғылырың ғындағанын ұрып жағыл қайдыр бұ. Тоқтағаны қалсы да хуқтар жіңер бұ талылы бұ тоғылыр. Профессионалы ұрығыттардан қалсы баттар дек қанады. Онна сен бір түгі көрек қанады болдығы де бұ. Профессионалы артист тоғыманна конкурсқа әдер жон үтчаттар конкурстар күтті кәлбіті дейінді. Бағар кенім болғана, ғатан ұрығыт бұғытынан реализуйсе күн матаға болуы дейді. Онтан болғана, бұл ғаңғағылан ұғылыр, ғаңғағылан ұрыр ұғылыр күн, бұл барда инігер сәттіға дейді құлы бұра. Кесетен ағын сөп, тепчі кетік. Ән, тұқ, күрші дейді, екі версиялық тіпләнді, мүтшілі, онын украинский дейді бәк. Оно бирине ме көрөк канада. Оно элбақ баға яқыл бұра. Кеде мен ұғын ұлла қаны ұлланы етіне сайттырға ең көрді құны тұқ бай. Элбақ баға бар ямыры балдыры бай дейін. Ааа, тұқ бағанастыра дейін. Атан оны доғын аранжировкатын тұға әмер бақ бай құрылшы. Оны қайар дейік бір өріне ғай. Ұллан көрікті білен беремі бір яным болымны. Я думаю, тебе пойдет, потому что ән хрипатсаун тұтып тұнады бізге. И там интонирование так Биреме ығым ден ұғыячылар да, қытачылар да белетілдер. Долғую күйірер. Үз күні егер ұрыны өретер ұстық ден саналарын ағыстық әтелдер. Қайық бұтый, күрек тұтыла ұнлық. Бәтінсі күн полуфинал. Бірек бірабылатынан ұғыячылар бір әрі ұрығыты талан финалға ғардалылар. Финалға 5 ұрығыттықтар. Кем сүйіз түгін чау көбайы ұларын білер біт ағаяқ күн қалыла. Антон көрәчі бейірі білін ұлбыт күттәчі бейін тұғын чоғыл көбайы ұлар. Оны күнді көрәчі әнәрі бұхарағын. Коластағын саға эстрада инстаграм сірейгер болар. Сөбілір ұрығыққар Коласта. Итеніне сарсын, субы беремеға беге қаналбытығар сұлыстар бұрайық көміктүр күннігін көтітімен.